Inggih, suksma dahat aturang titiang majeng ring Ida Bawati Hermawan Pangkas. Sampun ngatur uningayang sapunapi kawentenan pasraman Brahma Widya Samgraha. Tur janten kawentenan pasramane puniki nenten wantah pinaka genah ngrereh utawi nincapang pangaweruh agama kemanten. Nanging taler sane pinih mabuat sapunapi antuk sumangdene setata prasida dados tetuladan ring sajeroning pidabdab sane kamargiang majeng para jana kabeh mangda setata mawiguna. Tur sampun katur uningayang iwau, samian parikrama prasida mamargi antar janten satami wenten sokongan saking pemerintah Provinsi Bali, pemerintah Kabupaten Buleleng, rauhing para pangurati umat.